Намдашиев Сергей, документаараа Сергей гээд нэрэтэй байдаг. Мастер спорта. Согтохон юм. 1996 оной. Бүхэ хүндэтэ Саян Батоев. 98 оной хүн. КМС, кандидат в мастера спорта. Борис Красный. Сергей Садыкдашиев. Воспитанник Садык-Хантинской школы борьбы, является мастером спорта России. Его соперник Сергей Бирюков представляет команду села Аль-Хашим, спортсмен 23 года. Его тренером является Болот Баясхаланов, кандидат в мастера спорта. Жаргал Дамдинов Димчиктэй шүбдөө. Димчик Ринчинов. Ринчинов гэһэмни үсэгэлдэр Димчигээ объявляхадаа хэн гээд объявляжа байгаа юм. Фамилия Батомункуев гээд юм даа. Фамилия минии яагаа юм ааб. Хүн нэрээ хэлэгшэ. Фамилия минии яагаа гэжэ болоод дуулдаагүй. Юун байгаа юм бэ?